Kamo nga aadi yana sa purgatoryo, nga wara pa kapaperdonahi an iyo mga kalag tungod san iyo magbug-at nga sala nga nabuhat dida sa tuna, igintatagan kamo yana sin chance para mapasaylo an iyo mga sala. Ngan komo surugoon ni San Pedro, ako an kaya gintuinan para pumili san mga volunteer dinhi sa iyo. Ma'am, nano nga klase ka volunteer? Aadi, tungod san harani na an Mahal nga Adlaw, kinahanglan namo sin mga volunteer para sa reenactment san pagraysangak kan Hesukristo didto sa kuros. O, any volunteer? Ata di Aksiton. Hus ako liwat, Daksiton. Masul iton. Chance na ini niyo. Hus ako, Daksiton, kay kalamay pa giraysang ka sa Waray? O hala, nano, magtatawag na la ba ak san iyo mga ngaran o magbunot-bunotay kit didi san iyo purgatory card? Ah, basta ko diya. Ma'am, magbunot-bunotay na la. Para kon sin-o mabunot, kaburut-on talaga iton san Diyos. Okay, sige. An una ko nga bubunuton, an duha nga kaupod ni Hesukristo san pagraysanga niya didto sa kuros. Ay, dada, mabunot kay an raysang gagamiton kalamay pa nga sa eskwelahadas. Okay, an una nga bubunuton, an maganap bilang si Dimas, si Jonalyn. Ngan an ikaduha nga mabubunot ko, an maganap bilang si Hestas, yadi si Vikray. Ata ma'am, kay kababayin-an man kami. Mahiluloas iton daw an amo mga suso. Kay di ba harubas iton sira san ginraysang? Oo, ma'am, diri man iton pwede nga himuon nga edition san Viva Max. Basta nag-iiha ka na didi sa purgatoryo, diri pa napiperdonahan an imo kalag kay maki-Viva Max ka. Ang kataray magliwat niya. O, hala, hala, sige. Mapili kit didi sa kalalakin-an. Ata, sin-o daw la? Ako na, diri gud ak mabunot. Okay, ano ako mabubunot? An maganap bilang si Dimas, yadi si Ako dak ti paraysang kay mao nga nagkinamatay an tetanus. Junior. Ay, ako man na po. An ikaduha nga mabubunot ko, an maganap bilang si Hestas, Tapag taga na bangin ikaw mabunot. George. Ah, si ma'am, di gad ak pwede kay bayot ak. Iba na gad la, ma'am. Ma'am, ako liwat, bayot liwat ak. Kulawil ngani nga naklawas kan babayi, nakailuto ak san pills. Ay, tahas na diri gid sina natima kay puro la ka mayon mga rason. Kay ma'am, si Dodong na la ngan si Tikboy lugod. An ato mga macho dancer nga aadi sa purgatoryo. O hala daw, Dodong ngan si Tikboy, hain kam ini? Ma'am, yadi kami didi. Ma'am, present. Hala, panugbos daw kam. O, di ba, ma'am? Kabongga, mga gwapo na, magbaysay pa gud an mga lawas. Ay, ma'am, hala, sira na gad la, ma'am. Kay basi man feeling heavy na kami. Makatan-aw la kami san kara mga harubas nga lawas. Hala, hala, sige. An iyo susul-oton, barong ngan sin black pants, ha? Ay, ko na liwat, mainawa na liwat ini siya.